Oi, nis dreich hammer emol gewesen. Hammer uns so a Hüten hammer uns do gemiet. Do hammer, ja, die Kumpels halt e weng vom Dorf, hammer so zemmegführt. Bier gibt's nie im Wald. Vielleicht zwei, drei Stück. Dann hammer noch mol en Renner gegeben. En hasackischen. Auf dem Viertel such ich e Frau, die was ich heiraten kann, die was e Landwirtschaft hat, weil ich will Bauer werden, und mords viel Hektar hat. Das such ich auf dem Festl. Durchlaufkühlung dabei gehabt, Fassbier. Einwandfrei.